Rhwng Zoolander a Ghostbusters, Alice in Wonderland a Kung Fu Panda 3. Ride along Jason Bourne, Batman vs Superman a Jungle Book ar BFG. Mae bob dim yn remake neu'n sequel neu'n reboot neu'n reimagining dyddiau hyn. Ond i fod yn deg does fuck all yn reiddiol ar y silver screen. Mae Luke Skywalker yn berson normal, nes i'r empelad i deulu mewn trychineb uffernol efo help Obi-Wan a Yoda mewn trin Jedi eithafol a dial ar y gelyn difrifol. Mae Harry Potter yn berson normal, nes i Voldemort lad i deulu mewn trychineb uffernol efo help Dumbledore a'i ffrindiau mewn trin wizard eithafol a dial ar y gelyn difrifol. Mae Bruce Wayne yn billionaire normal, nes i'r Joker lad i deulu mewn trychineb uffernol efo help Alfred the Butler mewn trin Batman eithafol a dial ar y gelyn difrifol. Mae Rocky yn bocsar normal, nes i Ivan Drago lad Apollo Creed mewn trychineb uffernol efo help Duke Capoli mewn trin bocsar eithafol a dial ar y gelyn difrifol. Mae Marty McFly yn berson normal, nes i biffol i'r dad mewn trychineb uffernol efo help Doc Brown mewn troi'n time traveler eithafol a dial ar y gelyn difrifol. Mae Andy Dufresne yn berson normal, nes cael carchar a'i chanrin mewn trychineb uffernol fo help poster ac a Walsh mewn troi'n escapist eithafol a dial ar y gelyn difrifol. Mae Simba yn leo bach normal, nes i Scar lad ei dad mewn trychineb uffernol fo help Timon a Pwmba mewn trin leo eithafol a dial ar y gelyn difrifol. Mae Maximus yn berson normal, nes i Commodus lad ei deulu mewn trychineb uffernol fo help Proximo mewn troi'n gladiator eithafol a dial ar y gelyn difrifol. Mae Dorothy yn berson normal, nes gael strach gan grach mewn tyniddo mewn trychineb uffernol efo help tri weirdo mae'n trin lofrydd eithafol a dial ar y gelyn difrifol. Mae naw boi'n cerdded modri volcano,